with life along sibang kan ninge tekang officially purpose lata lasila sui ninge thebang kan itum thetando athe konsil pen sibang ya pachira keceng sini caklo auto ke wekan akimi ke nam tom fan ba insurance ki pinanji do pining pen pulang te karjano autonomous council pen suri ke no sring ko no auto ke wekan tuma fan laso insurance ke ake joy pen council pen ak pipon po busi pachini lo ini ban ke jong se kirui thula hai jong se karjano autonomous council ra puru na itu mahir jume pen arna mahir jume pen apuru incho lo pulang te 50% emethan kacal jab dia phan auto ke be katom phan 50% ye karjano autonomous council pen rapun popusi na to phan tangdak mono lake jong se apuru incho lo te ke thom ban ke office ki kim dia phan along le tanangi along le pen office lahini paceton si lahini phan mo September ceklo along le ta tahun mong allotment na pipo la pen ke ahem tanang kim pipo pusi pacini lo na to phan ceklo yanang mo perangke mai phatnang ko kabangela nilitum isi lardak pen ke thanje lam do la bangke nilitum lam boy bu bangali la ke nilitum lam klar chiping tung athegela nilitum mangbong alam po son lo lasi nilitum ta isia bangke rara phanta than pachini tung duk mate kadugawe oto ke chowet korte tumhananda chethan tung pachini tung pulotang te lailitum laso auto relia program aputhak ben la nilitum all greater difu auto driver team through ben nilitum so ajai mekpi kibipon mi phut me at pen ki chun lo chun tang lo pusi ni tum hok pon pen ning charong lo sita api asap so pene katora son mate kachingki chetonte ang deng ason duko la pulote ni tum tai si ning kachi oi da dulo la penrat phan pachini ta intung ate pulotang te ilitum kaduga we kewe ka tum ta me chichini akola so a program matila sojai me ki biji phanan tum ta kachi sector ni ding open lo setake ilitum program bi ili ninghang po wai phak sita me ilitum ta kuma phan lo achuki ji pulot ilitum ta kumama development ke me lapen tum ke kenang ji masi ilitum ke grassroots level atum ke nitum ke development pen berin do chini dun de det pason no theke development le ave pulot nitum grassroots level nitum phan ke facilities masi ave oto ko chuwek pulot nitum grassroots level an anta itum kadugawe kaching hon honorable CM Sir Dr. Turiram Ronghang alangli akang hon ke the dung ke do kajinso ke the ke dung ke the tan ke do pena jok nil to memorandum ajat team hoi pen dam pen si request chipi dam lo conference hall long si chingki lo la pen sar nang deng pame penang pulo nang litum kadu ka we ninga klong pen so program aputhak jong si ki bi putang te ni ke ni nang charong dun lo atheke la nang tum la so program bote la ke nang phan pukali lo kadu ka we aphan si akirap ta ke long ji to la sinang tum biji te binoy la simentus tamin ta por adet nang hok noy mo ni tame nang chetong nang tum akisung akidup alam kachethan kang tung alam ni nang deng po sor ni chetong na pusi nilitum August 2 tarik seng lo hok lo amasi program ta mi phun me erson lo la si langkung habe di fu langkung habe di trem holong senitum ake hai respected Sir Turiram Ronghang aphan chophat pen wang lo la si nilitum hala so program long ke dengan ta ahok me pik poson si chethek dam long pe ining kang sam thip pik do athe dilitum kisung alam anta saraphan chingki long chethan long poson si memorandum anta nang deng pame la so nang deng pame long memorandum long nitung ka chupu ateng sar nang kera pulotang te nilitum hala hen lo je non ke wang ji helang September pen ke kaduga wela auto driver atuma phan council pen si isi aprobojon munai si auto ka chunam ji atuma phan akimi auto lata de akimi auto ka chunam ji atuma phan ta 50% ari hai dolo pulutang te alam auto le jong si lak thom pulutang te ilitum 1.5 lakh
citik pulote ilitum longlok la ta kimitet la so kerap ta pudam te thepik lo atheke nilitum ke maximum no dak di fu chowe atum ke EMI agar yang se loan agar yang se nania dilar pen chingki po extra thang chini ne pen si extra halatum der lak anan interest ki pinang nang upen lahai le matha dam pulote sarna kerap ke lake ko ane ke me inin charong neng alam lo las data lelang insurance premium ta consil pen si nang ke ho haida do kok lo permanent ahok nonanta uli to chowek tum difu si ke chowek ang silpo fax tami permanent stenan tawe pudam lo pulote lapen madu athok tungke rest ing tung du manike bathroom manike langke jun kang tung lahai tadu setani litum akaprek a hotel bang tum long si dam nang halatum ta customer peni do son kilo dam ta sangrang asi lahai pirthe mun thidam pen so program jai meg nitum chithik pen deng pen kaduk awe nil tum team hoi pen sar phan cho phat pen so member da butha pen sar ni tuma phan nange pa pleng poke ake hai dr turam rong hang phan ta suri akero pajir lo kiduk atum kisung atum grassroots level tum hanan ta lang ya por chipi la so ningkang sam the tan dolo la anda kalilang aku ahemanta utu nitum isi team che formate already ke dotang auto association alang le tum ta kido non ta rena system sila tum ke do la pena hem anta wilang lahayan ta CM kirap itum hanang pilapji la pen auto driver team atum hanta along le mate ajat sitamin nang pipupuan nang check lo la ta prap jin pen pude between 1 months non lai litum august lo september lo te lahai da na fulfill po la sila so hem ki kim lahai phananta la an opportunity na pitikang lo je nang tum la so kam sitame mania contractor mania parok to lahai puke wang welo la da ke claim ji tala nang litumang bong si la da claim long po pulo tang te la ta ke claim ji phananta advance ni tum phan first running bill ta 0.5% nang pi hela pulo tang te ko ansi sari phanai ching hon hedet lang ma jo lahai pu thak pen nili tuma bang ithik pi kedang pitikang bang ining ka charong pen kemang hu nang e dodun mani misguide nang ke do pen mane aning nang ke oi ke do tum akorte driver hanla bang se pachini kang tum athege ili tum ke manili lo ma pu korte tum sitame oto ka chowek ke ko ani pen vek lo tema pu phakda pini ke vek lo mate pinna be vek veda ta the pusita ke nona kimi ke wang je tum pulote halatum ke la so provision tengle ni tum pachun pitikang thek et la pena ke hai dr honorable CM itum hanang provide tikang hormone itum fulfilli ni tum pachun pitikang bote lak non ke wang uwi kimi mate akimi nang ke vek tum ke hubidha joy ke po sungsilo nonason parking adim ka we po elong parking dam chop po nuin tria bot siksak pu bhara long le hapu traffic police tum line pa clear ning la puta long le mane ke ha bojar area pasang nam po ha local khada ke cho jor cho lang tum ta problem lahai problem ke pulotang te lake klang da kalam lo ke permanent parking a problem lo ante lahai ta isi humusya lo na sikadu ka tame bhara ke mari protini tum grassroots level tum ke ahok basic need pen chenglon tum ke sikak ke inkoisi ka hisap nang atum pensi pharo bagle ting charong atum lasi ni pudaim pu bangke la so development sar nang ki pialong bangke ili kadu ka we phansi ke hangpi ili auto driver kadu ka we do ana tumsi la so facilities ke nang long don labji pusinitum nining thepon si la an ajai mekpi nitum ke deng penta asap su to munitum ke lab si bang putema e election le thur lote opposition ado weglo person sin nitum ke election ne ki thur takali opposition ta ave aho mane korte tum inut bahani do athege nitum ta langchari person lo la so rili long pusitame theglong le la tum phan asurit do ho bisike ong putakali la inut bahani la misguide inut bahani la wrong direction a join ni pen sabat sup chili pasai pasui person lo sitame nitum ta ini ke do fit nangi person lo ke der lo job press meet do ta sitame nitum ta yarni sibak inghong na mane impact chelang hena ko marli ko pimai tum han impact ke wang so program a join pen pulosi nilitum so program ke tang bang ke 2 tarik august lo 2025 lalo amasi next arni bang nitum 3 tarik bang nitum tim atum an phan che hang pen isi program nitum selam lo je kadu kawe per jam stand long dam pen itu maphan kupia reaction impact ke wang ma char judam jemai dam hena koli pulo mane bangke aning sigi thilo je
alang liat tum ki bia program anak ki me jok talai nut bai ni ke pachi ho jo ni ku pi bosilan set arong pa doren ma bang piniar ni bang ke alang liat tum ke raba jo ni pensin tum la anak ke long pu long pen se ahok che thanang kok lo la pen te ahok la so program puthak pulote ni tum kabor I e kali bor I la so logot nang cepat duk dun ake hai sara tum ta do pudam pulote alang li ke board chairman lo sar mohon tiso alang li ko ane nangge support nangge bor idun pen sita ad hoc inut bang hini amunit ke matha kangdai ajok pen matsi alang li hemta nili ta chijin soduk lo alang li hem pusita dolo gherau tang holason sar phanta me pini misbehave ason dokok lo nasi alang li sar chairman sar mohon tiso hanta nili tum hina penta dia johang lo apologize johang lo lasi la an ke claim pen anta sar tumta la son anta nang phodun pen tame bang nang pu ili ke claim ke milong ke nang ki chura tumta dolo seta ili tumbang si char silun pen rat aphan ke claim people ti tum ining cherot kut pen du unang jila pen arjap thim nang ji pusila so pot puthak pen si pini gani tumta lam klar chi pinang kok lo kadu ka we phanta nililan si request lo je atheke la development apu thak aposin itum ke hang pi bang ke kadu ko we phanta la ke kimisen ji do ve kapot nangli tum an sutame manghunang ne election atru la pu la ben itum chini ne la hai pudam pulote ni tung only ka chini lo la so otto ka cho we ka purpose ko son se future na secure jima la so secure ke komalong itum ke long po itum ke long ke itum mayok long ta velo itum rolling government lo itum sar honorable CM Dr. Turiram rong ha ke hai long an wer lo la an pen anta ni tum pha nang ka chingki nang che than bang apor nang chipi wang flut an ke ba sar pustami alang li stami personal problem ta doji kisung doji bang ta munit mati kisu ayat stami arjulong a family ta a hemasor medam ta son kisu but arjulong rengkulilong si lason pine gold brother pine problem do doktor pu celang bom but arjulong an penta sar ni tumhana por nang chipi la anapot na kola an thuang bong ta facilities anda nang pitikang labla lasini tuman ti ning ka chingsam ad hoc ni tumajir po tum kabuji tum dolo la tumpang itum pulu eko itum la pu pulote ituma phansar la an nang ke matha pulote itum ke kupisian te ke matha halabang inut bhanyo joni ke itum discourage donang ni itum claim pa mena atheke la so ke claim la so hormu ke muta ki wir kokji kalilo la se future tum nang joy dun ke po suppose once again CM sara phanitum kachuro kaddu ka we nitum o greater auto driver team hoi pen la sila so press meet pinikang ninang kok pulote nitung ke alam masih awe do pusitami nitung ke political wi putakali aja takali pun nitung ke ground zero tum auto chowek tum day to day basic need apu thaka joy ni penan chot pon nitung ke madu phanda ki jong thai ta we chok labang ke pudam lo kam pielong ke han an le chutun no pine puno asabu han chutun da inti dok pacet ta do po mati dok de ta do po la sini tumbang la hai an susi kemi pon thekji an susi iklai ke do pon thei mansala korti tum do halo su nut bhani kang rikang krang ta dole heto sidani tum hatum hanta na pupe welcome chingki pame la si munira tum ke pini le aning chita pina so aning chiroi aning kang sa muni tum ke do potema se hala tum hanta ni tum che than chapa keng pon po an susi si ni tum iklai ke do thegi phansi kaduga we phanta chuning rilo pini hilang akola pen lahan nang ke claim pi itum churu nang ji latum alang tum ali pukali tum kaduga we se ali long tun ji po dim pen anta adhok tum ke mang hugudo mane misgat ki pi jok army ke bad duna jok la puyatan itum plus point chelong da impact bang negative jibon pokali pai bhaga stenong ka positive bang se la sinili clearly ki pudaim po bang ke pini bang ke nili tum ke emithang self defense true pen puleka ke ninje dam kang tung dagali la ke nili tum mane phan lam voi pu dagali la ke nili tum openly si pulo ka do ka yang no jeni tum ke lam clar jeni tum ke grassroots level tum auto chowek chot pote pirthe chini lo jeni tum ke me henno ta thekdunong difu situation nongte bharat chumari blote nitungke ajo puno ma atok anno atowar puno di ma parok arong puno nitum day to day experience keve ka tumsi koson ma difu a condition koson ma difu a lifestyle and nitum chini lasi nitum phan non la soja kong ki dokok pen mane tum
putang lo pulote mo pen ke puason se opposition ta henten bani tung ke ningje je the ka ningje kam se ve ni tung ke election ni ke thur ta kali politics ta kali la sila ke utu ko chuwe ka tum akisung do ana posi sara long kirap chu hang athige ili ke solang dorat ke ruling government nong le kirap chu hang amde ko na lo ke dam po ke lak ke dam chot ta kali itum long a cm nona son son ke do la sini pulo kirap ka do ka we ansita alang li ke ahok agi kajin soda thepik kan hona theo kiduk pupe ke plang pupe majok aphanta kaching kis tame bang hem sitame inghab ingpu sai joy pa juntun ke lake dovek lo lam tamayok phanta me alang eng pet pu ave kaduk ave sarpi sar phule damo chingkilong lapen man honman pipa me pipo lo pulutang te to non itum ningje dam lo na chethan dam lo na pudam lo pulote ituma cm koma phansi kirap re puke dolo che thandam no pulote dopik kirap le hisap pulote labang ke itum hisap thun edeji development na puthak le dam puta lake alang li phansi punang ko po alang li ajoine si development ta ke do difu abojar mate ilitum difu arong supi nang ke man ke ko an ne pen lo but non pinier ni ke to flyover anta itum theglong lo la anchot kalisi itum akar bi tu ke non ana difu nang lele theglong le tum ta dola sitan non di phuna theklong pa dhok do aning charong bo sonjat flyover to over bridge to la hai kini tungge kaprek jam ai state ju si theklong mate thetan tan at town city ju si theklong to non itum adim long ta la hai nang do tang lo to la tai si ake klar mate at least for town areas tamela tai si modernize lo everything development asai le lang dam pustame sar ke claim pen a jok si piniar ni tai litung kelong la soposi alang ni sar phan bang ke ni like churu nang kok lo ma nitum kaduk awe ta churu nang kok lo aho kalam pot ke nitum tapi pun edel lo lapen pulo tangte ako wang thu pola so alam klara puthak pen pulo tela kaprek atum sitame kalang munit ke iri chimun kaching don de son si dolo lake sitamela inot bang hini la nitum along asap so mis propaganda nangke do korte tum han sitame tum ining oi athego pipot pulo te halatum tame kachini pame pen kali de ta hai po la si halatum han pamen itum chingki chethan chepa keng pon po atheke tumke oto chowe putong te dak karbi pupe parok pupe abihari benguli pupe sila dak kadu ka bisi tunga chingri si kimi pu phansin tungke ke claim pon a facilities matala pulo kadu ka beta long poke jola so phansin itum dolo adhok tum sitamin itumbang hatum hantai ning oi e poson atheke inut bakke kichut plebdo avi puta halatum tala songi ke nini deji labang kan itum chini pen sitamin itum mayok phanta mayok party hanta kipu dam ji ave athe nitum ke lake debate ta kali itum ke oppose dun ta kali athe lake nitum development aphan kinang ji vek mati lake itum auto chu vek tum ke town driving a auto rickshaw in Difu permanently for to secure about a future la phansi nitum ke claim pidam pot nang ke cherap dun kachong duk kachu hang pe nang ke deng that respect that once again. Thank you so much, Sir Dr. Turiram Ronghang, and thank you for cooperate, Sir board chairman Mohon Tiso, that well they are support us and grand success we are done. So la ansi ni li kaduka we pan nili ki lam ningje da thego ahok posi ningje ma se sabo chekhang bachek bachak adolo boy phak sitame nili la so press meet kang ni ke madu akorte phanta lam boy ta we nili tum lam klaran chot la si ning ning thin lan velo je development ke claim along ke kadu ka weta chitto du na koli la sila an pen ni lam the bang ke kadu ka we phanta kang ton ki bilo la pen asap su lam kaning je ji la puniri sang ho tum do walang li pen le arju pon thuna ahol tema nilitum ke claim ke dam ke bor long abang ke nili jungjung aphan kali alang li jungjung aphan kali nilitum grassroots along otowe grapet akorte anaphan isia ke meang thekdui mini puphansi nilitum do bangkre phoing koine do nilitum chitong pensi la so team ke selam pensi mo by chance ilitum la so team pen claim unti ilitum ke wang jilang akorti tum otowe chuwe tum phan pini hubida du yimini puphansi actually bangke nilitum aporchi enpon la se hoglo tema nilitum apor che na teng pen apor ke hoda teng pen bate nilitum
Dr. Tuliram Ronghang Phan Sarapan Kichuningri Alam The Pen Alang Lituna Pachiton Dun Thegapot Anso Se Churolo Alang Lipan Sitame Lasi Nili Lapuan Alam Pajir Midai Pubangke Theke Wapi Sitame Alangli Nili Bala Alang Litum Otokewek Long Hubida Pan Kilongji Apor Ahut Bate Kipalong Nangi Po Apor Kachisong Ahut Nanglitum Kadokawe Nilip Nihang Long Kiwang Akorte tum dak dipu along dorapet oto cuwek rapet akorte atum phanan sitame non dak media hoi long pen nilitum tim hoi pen kachuning rialam thebangke claim rapet dam rapet bate asoin tin asai long sitame tim long amen ave dun det bate tim along nang do dun det nitum phanang parju je det pubangke nang litum ning chibi nang nelo ning che oi nang nelo bate nang litum la so alam bangke initiative pinang nelo athe pipon ma nilitum sitame tong unedet apor bate abang putin phan pachini unedet apor bate abang putin a stentin long pachini unedet apor dukok tahai meni lasi nilitum kimanga long pen nilitum memorandum along ki jong pon a proposal along ki jong pon je nilitum auto ke vek a driver akorte an kasik sak kaiki tadu alam thebangke lapuson lo Kidam kiwang along jilu phiro bate analo long mane along pen pusitame kirap bate sikai se hini pen ajoine kachi bhong ta dukok titi lasi lahai huya putha ka long pen nilitum by chance mane along pen hangama dut pen chitheng dut pen chichok dut pen pulutang te nilitum driver team bate nilitum atim awilang ahut sitame bate non atim amhang pathek tet pen pitame lasso gachi chok dut ahut along sitame nilitum Cipang som ji adim Kicing wai ji adim Lapuson avidet ji Pua phana joy ne ki matha ponsi Nilitum office bate nilitum driver team hoi pen sitame Ilong bak adim Ahem nijong pitha Ilong bak along le nilitum han nang piwek tha Pusi nilitum halam memorandum long ki jong pon Lalu putang te nilitum team hoi pen ke matha pon ke parjang tanga son lotema Nang pipen pulutang te Kaduk kawe driver ke doan akorte sitame lakhui hui pen bate nane nana pen kewang pen sang pekok pekak sitame ilitum pirthe alam ilitum driver an kiching wai chingsai bate ason amu kopisi kiching kiloi ma sitame tumdak ahul along pen a office along pen ilitum chingki chingwai longji chingki chingwai long pen ilitum kopisi upgrade bate kopisi prange wang hima e bhara alam ponon ba ason station alam sitame ilitum chingki longji pua phan ke em ponsi minli bangke nilitum bangke office alam bangsi ke pathe pon nilitum halapu akorte tumhan ale pi wongji nilitum nije ale chuan wongji lapuson alam le nilitum bangke lapuso tim long ki sengpon ke kali lasi kaduk kawe alam thaya phan sitame abang phuban sitame nilitum tim hoi pen kachuning ri bangke dipu long pupelo manja hoi sitame bogajan hoi sitame bokulia tame dongmuka sitame auto ke vektet akorte tum an phan sitame nanglitum wangra bate nanglitum hadagle do pen pusitame nilitum aphan sitame anso se jakong horang ni pidunang po lapente nanglitum nilitum ilitum aphan ali aphan si nilitum tanang chisong pipo lasi anso se ki joy ke ji aphan an bangke ilitum ning kachi theklong ilitum karbi anglong along Dr. Tuliram Ronghang sar ilitum kemang ason anai pachun piji bangke nilitum bangke kaiketa ining ke chi the pen ke chisik ding sigido